ХӀокхаьрга шаьш тӀекха ма дайта аша эр ду-кх ас, кхин хӀума а эр дац. Хьан тӀера ю аша бой? Со Москва цӀа а веана, цхьацца бахьа бац. Хьо обычный ву боя? А? Салам. Защитите коды запуска любой. Эми вара? Ва алейкум ассалам. Яри Курапат. Нис ас гранат озинчен вален те хватит. Коды запуска возвращены на базу. Ей, ай, эй, только я. О, бля, ладно, всё, малого. Выйти, я, вы. Лиса, базе вагӀишун, Лиса, аш общий хӀула дӀа. Первый чу вели. Ва, ма чо, шава ма вели. Мистер, ва баш подствольник ваьлла, чу бат я. Э, да, коч хьаэц ваьлла, курятник йолчу дӀа ма кхечи, нагӀа, 2 секунда. Раунд начался. Курапат ша ма йо. Вентиляция, кхиссиш, сакъ вайо, жин сакъ курапат. Сакъ бен, Мет душу ресет, ма вай цунга вентиляцияш тӀехь ресет, лаха, ма вай, о, молодец, мет халифата. А канто, ва Абдул, ма канто. Вот я, ва Абдул. Лох я. Цхьа мет ду шун церан, хьо шун лар шун рес ма это. Курятник. Все враги. Команда противника разбита. Ужасно зависает я шун. От врага. Раунд начался. Кидаю гранату! Граната! Осторожно, граната! Алла, гӀаза. ДӀа арабевлла. Та, куда гамон? Мама, да, так киёрыш. Дел да, так кидаш, а? Кидац, хули дац. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Абду. Абду. О, Руста. О, вора, ма ца бо, Маша. И боху ас, ца хаьа, ца боху, ца боху. Ас хьан яйтинарш, ас хьуна яйтинарш ю. Сохраните коды запуска. А, да, ца ю. Граната пошла! А, саунд на явно. Сам бо, бля, ты, а. ХӀара цхьаъ хӀун деш дац кху? Все враги. Абдул, сан куьйга кӀеле ваьхна хьо. Хиъна Ӏадитар вара хьо. Раунд начался. Урс трохи масара. Тише, тише. Дела, ца хууш а мозговой яккха йиш йоцуш тӀедаьлла хӀокху чохь. База вуша. Мы победили. Команда противника. Ну, мама, ты красава, а? Захватите коды запуска и очистите их базу. Раунд начался. Ху, мама, мозговой. Мама, султас, хӀума дича прилад чӀогӀа бакъйоцу. А? Идёт. Коды запуска взяты. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. ХӀара. Хуй, Мамад, а мозговой муьйца? Глушитель яккхар. Шиъ ани? А, да, шинне тхита. И домик обычно, обычно, а, домой дворе, он.